Tuğan Atlayım. Nime menen? Mesele kadrları bölümünde hal edildi. Ağızları ministrliklerinde. Malik Linzayevich. Aşakma. Yaktı yolunda yakıtıp yiberi olsun bir fer verek gerek. Metot. Ul balkış buna şu delisinde bulur. Reşat Kaşa? Nime? Hep beni şayartağım bella. Koy şayartı. Ertege ertük sıkıp gitahında Reşat kılarda tiyatıp bunda odatahım. Мен de anlamayım Malik Linzayevich. Anla. Min hinin ısın tırışam. Malik ağay. Reşatkalarda o bakıyasız uca kaytarhan bol silede büteleşe tuğu. Eğer dialana tamamlanıp sutqa ederge kerek eken işlerimin, lakin bu turala betedim. Oturale. Anla. Zavod tüdülü bütken. İki günden devlet komisiyaya kilesek. Avram yaktan teritoriya alsak. Demek zavodtun ihatağı yok diyen huy. Anlayın mı? Ferler kamin ezer, lakin kayda hu? Bu minga kalha yin yabay ber urlaşo. Şikahin usta. Avına praktikaktan kay barnamelerden ona bitkirmeyhin. Balış ministrde kontrolda. Eğer de Reşat Keretiyeti bunda tutha, hinin isimde ülke komitinde bilesekler. Zavod nindeydi? Bu hanı. Kişi öldürmegenler, devlet bankası talanmagan. Подумаешь, nindeydir Reşat Keş. Ay hulla. Depten regulalı. O şovulları bizge küpme meşakkat doğdura. Aklı tutalarda ala kasabalar. Zapşas urana, tüdü materyalları yuvala. İndi kelip, zavod katıgeni Reşat Ken'i urlap katıbala başladılar. Demek әлі biz avulda materyal yaktan getirilir dereceli temin edemeyiz. Вот молодец. Devlet kuleminde fikir yürütəhin. Pek bir kostum gosplan tügel. Biz kriminalistler. Buna hilmine şunay. Kalhoz. Bu Reşat Ken'i hatıp alı uzun aksanı Lisek bankına sığırgan. Ya bulmaha devlet bankı bu operasını Lisek ütkergen. Mening sağsa bank aşala. Kassa aşalanılmagan. Demek onda karakas işle. Вот. Давай. Следствиені бүтірді, район прокуратурасына представление яз. Malik Linzayevich. Hizmet bana başka iş vermedi degeniz. Nesi bulayın deyip de şubat bakalım. Понимаешь, мен министр айтып таштадым. Nimeni? Ну, бұл ішті кем алып бара, шанысызлық кішімі. Шунан алдағына хені қапта хүд бұлғайны. Мен айтам ішті қақырашу шайхулы хүд алып бара. Следствие шанысызлық құлдарда, понимаешь, айтылдыла қойылды. Но я, yoqqa general aldığında aldaqsı bulup sağam etmeyin. Malik Linzayevich. هذا لا بخيل كركش ألا هذا الله بقيم. Anlarım kustu. Başan yer. Yarar, это ж подполковник. Yanına. Kalaşı var ikenini bileyim. Abına alıştırganı yok. Ey, o edebiyat tanışayım. Al parı. Malik Linzayevich. Elfira Husnullina. O da kim kahiyaptan? Студентка. Туған яғым Іршак. Şak. Ие. Tokta. Tege Husnullin. Hedzin buraya kemegi tügül mü? Ол менің атайым. Sosyalistik hizmet geroyu Husnullin. Hinin atayın. Ие. Hop sabakım alaya ya. Kupni kanın tartlap karayın bir hüzden deşmeyi. Şulay ol hınrem. Hingele şuaydır ol ha. Oğul beyt minin en yakın kişem. Esik didireli. Kon kardeş tügüler bitti. Yan kardeş. Minin isimde devam ettiruse dinasti etimek. Buna ne uyden ulet etrafı. Amvıdıla mühim işleri buyursa sizlere bitir olasa. Nasılay? Atlayın hınrem. Atlayın. Hayrat kişiге tap bulgan hın. Ол бит өзі лә һәйбәт кеше
Кешегә тап булдым, Малик Мирзаевич. Браво. Ярай, һәйбәт кешеләр. Һеҙҙең менән һөйләшеп торыу күңел әлбиттә, ләкин эш. Илфира, без иртәгә генә авылга кайталмабыз әле. Ниңә? Ниңә тип, миңа эш бирделәр, срочный. Янүзәк, ниме? Туғандарым сақырылған атайымдар. Қайғы юқтан қайғы болды. Қайнатайдың өлі өтедерімді. Мына һин эште яҡшы белән тиһең. Әдәшәт кенә ҡайһы ауылда әйтәләһеңме? Әле мин танышып... Әле генә баяғы Мәтрүшкә таяғы. Байыш ауылы һеҙҙән алыҫмы? 60 сақрымдар булыр. Ну вот, байышқа инеп эшеңде бөтөрәһең дә, шалт машина үҙегеҙҙе буласаҡ ҡайнындарға илтеп тә ҡуя. Ниңә гүзәл кеше, Малик ағай. Был исмаһам боролош. Рәхмәт, Малик Мирзаевич, рәхмәт. Ҡара. Рәхмәт менән ҡул биреп тотмаҡсы буларса, иш бирә. Юҡ, Малик ағай, урынығыҙ туйҙың иң түрендә булыр. Ата, кәлемдә. Бында донъя онотма. Эш буйынса кешеләр саҡыртылған. Дежур класс мүдире, Абу Хайста шоферҙар бригадиры. Төшөндөңмө? Аңладым. Һау булығыҙ, иптәш подполковник. Матур булғанмы? Нимә? Бер үзгәреш тә күрмәйһеңме? Әлләсе? Ну. Шерлок Холмс. Ой, яңы күлдәк. Матурмы түгелме? Иҫкеткесендә прямо үҙеңә килешеп тора. Важный эштәр буйынса следователь булам тиһең инде. Әйе булам. Квартира бирерҙәр бит. Эльфира. Ниңә? Ошо башың менән дейм ятаҡта тороп ятмаҫһың бит инде. Шулай тиһеңме? Карьерист һин, Шайхулов. Ой, Шайрым. Ҡайтып әсәйемдәрҙең күңелен күрәйек инде, йәме? Беләм. Мин һинең ауыл тормошонда таянысым булырмын. Ә һин минең рыцарем булырһың. Шулай ҡанаттарға һалып осорбоҙ, асырбыҙ. матур һөйләйһең, Илфира. Илфира. Кис килерһең? Эш бөтөүгә ҡарап. Һин сәғәт 6-ға шалтыратырһың инде, йәме, мин көтөп торормон. Пока. Шерлок Холмс. Илфира. Алло. Хамасына һиндә ултырама. Миңә ебәрүне. Ай. Алло. Аңлайым. Шайхулов. Кем әле бул? Нихәл. Ниндәй эш? Беләм. Әйе. Ну, ҡаралы ҡустым, әгәр ғәйепләнеүсенең атасы һәм балаларын башҡаларын уйлай башлаһаң, үҙеңде пропал тип иҫәплә. Беҙҙең профессия шундай, йылытҡа булырға ярамай, әйткән һүҙҙә ныҡ торорға кәрәк, аңлашылдымы? Һаумыһығыҙ? Эй.
Шартлас. Миңа әле бында кеше килде. Хау. Давай, пока. Так. Һез кем буласыз? Фамилиягыз нисек? Гөллирә, ханым. Фамилиягыз кем дип һорайым, Гөллирә ханым? Шул тиклем йөгермәгез. Хаматшина, Гөллирә Хәниевна. Рәхмәт булдырыгыз. Рәхмәт. Кайда? Кем булып эшләйсез? Заводта. Склад. Müdürü. Bugün bir ahiretimden tuğan gününü. Хаматшина. Хаматшина. Менә бында һезнең рәшәткәләр җитешмәй бит әле. Кайда илттегез? Tıralar da şulay dediler Xudoyim. Tıralar da şulay dediler. Bu menge bit onu qaytarib bitirmediler. Bugün intim gına meclis uyushtirmoqsizlar. Yo'q, habit Hədəmrətli bayramına qalmadı. Хаматшина. Рәшәткәләрдә тулыһынса кабул итеп алугы турында документлар бар, кулыгызда куйганнар. Қойдым шул. Қойдым, алет булгас. Алып бардык, бушаттык диләрдә миңа килделәр. Кем уйлаган инде буна? Кем уйлаган кайдадыр? Тимер бушатып калдырдылар дип. Янәдәк. Бүген достар сагына утырып алырлык мөмкинлек бар инде. Әгәр дә мөмкин булса, Орнагызга утырыгыз әле. Һәм алып куйгыз өстәлдән. нимәне? Ана персиктарың тәгәрәп сыгып килә. И вообще, күзләрегезне уйнатып утырмагыз монда. Юк, кустым кәрәкмәй, кустым шуганы. Орнагызга утырыгыз. Битте, гафу итегез. Утырдым. Битте. Шаярдым бит кустым. Алло. Битте, утырдым. Алдым бында. Сым Буладов инде утырам әле. Миңа ебәр уны. Ай. Ул иблистә булдамайды. Нимә бик күрәһегез киләмени? Әйе. Өҙөлөп торам. Һаумыһығыҙ. Ну, тапаттың милиция юлын. Дразулетка. Тақма инде миңа теләһәлендә хушаматта. Рәхим итеп бында утырығыз. Рәхим итегез. Сым Буладов. Хаматшина менән күптән танышмы? Күптән типне инде шул рәшәткәләр ташы башлагандан бирле. Һез Күңәйтеп тора бит. Шул көнде куып кайтарган булһам, ак һакаллы карт булайным иптәш следователь. Хаматшина. Битте иптәш следователь. Так. Нисек таныштыгыз? Нисек дип инде нисек дип әйтергә әйтеп торам, шул рәшәткәләр ташы башлагандан таныштык. Нимә тине ул һеҙгә? Нимә типне инде рәшәткәләрде шефка алынган колхозга бушатырһығыҙ.
Гафу итегез. Тотто билмәм дидергә кеше. Анашыны. Бөттегез. Сымбулатов, давам итегез, давам итегез. Погоди, ем. Бuna irtegatay коллектив бақсылар іргәһендә һеҙҙе бер ир кеше көтөртәй. Ужас ҡара, иптәштәр. Алдай. Бөттө, алдай. Сымбулатов, давам итегез. Шунан китеп барабыҙ иртәгәһен ысынлап та теге коллектив бақсылар іргәһендә бер ир кеше машинаға ҡул күтәрҙе. Мин машинаны туҡтаттым, ул кабинаға ултырҙы. Шунан уларҙың ауылына киттек. Ниндәй ауылға юл тоттығыз? Ниндәй тип Байыш! Кошмар. Байыш. Теге уңыш колхозының бригадаһы тип әйтте әле. Әллә һин шул турала иншә алып килдеңме, ә? Хаматына. Бөттө, иптәштәр, бөттө. Әйтер инем мин һиңә, тик урыны был түгел. Сымбулатов. Түгел. Һеҙҙе ҡаршы алған кеше кем булып сыҡты? Кем тине шул? Әллә Ғайфуллин Нәзил тинеме? Әллә Нәзир тинеме? Аңлап бөтмәнем иптәшләр. Ул ифрәг ине, әйе. Сымбулатов. Заводқа ҡайтаһа тейешле рәшәткеләрҙе ни өсөн уңыш колхозына индереп бушатабыҙ әле тигән һорау һеҙҙең башығыҙҙа тыуманымы ни? Һәм был һорауҙы һеҙ хәмәтчығыныға бирмәнегеҙме? Юҡ, бирмәне. Нисек? Ҡара әле, теге попугай. Сымбулатов. Һин бит әйттең. Рәшәткәләр кәрәгенән артыҡ алынған, артығын теге подшипный колхозға бирәбеҙ тинең. Артығын? Тимәк, һеҙ киткәнсе үк үҙегеҙҙең артыҡ нимә алырға барыуығыҙҙы белдегеҙ. Ни өсөн киттегеҙ артыҡ булған? Әйе. Мин белмәйем. Нисек белмәйһегеҙ? Белмәй. Мин бит бәләкәй кеше. Бына миңә нимә ҡушалар, бөтәһен дә эшләйем, әйе. Бер нәмә лә белмәйем. Белерһең, ашыҡма. Бәләкәй кеше. Һеҙ бит бригадир, һеҙ гражданин иптәш Сымбулатов. Яла яҡҡан өсөн мин һине бына судҡа бирмәһәмме? Иптәш следователде шаһит итәм. Шунан белерһең, йәме. Белерһең. Сымбулатов, бына бында ҡулығыҙҙы ҡуйығыҙ. Өҙөм аҡтығы. Следователдәр, бәләкәй генә эштең дә осона сығалмайһығыҙ. Сығырбыҙ, осона ла сығырбыҙ, сораһында күрербеҙ. Дөрөҫ. Һау булығыҙ. Хаматчана бына һеҙгә повестка. Иртәгә сағат 9-ға рәхим итегеҙ бында. Иптәш следователь. Тиҙҙән завод ебәрер көндәр етә. Ундай ниһәт булмай, иптәш следователь. Булыр. Начальствоға әйтегеҙ. Ярҙамсығыҙҙы ҡалдырығыҙ да көн оҙонона бында. Протоколға ҡулығыҙҙы ҡуйығыҙ да һау булығыҙ. Китәйемме? Һау булығыҙ. Хушығыҙ. Хушығыҙ. Алып, ҡартлас. Сәләм. Мин иртәгә колхозға китәм. Үҙем менән хәмәтчынан алам. Унда Сымбулатов та кәрәк буласаҡ, бөтә бригадаһы менән. Илтеп ташлағандар икән, алып та ҡайтһындар. Әйткәндәй, рәшәткәләр унда ята. Точно беләһең инде. Юк. Һинең бурыс Сымбулатов бригадаһын ойоштороп колхозға ебәреү. Аңланыңмы? Иртәгә тиклем ҡайҙа бараһын бер кем дә белмәһен. Ну давай. Пока. Черту.
Fikriye Rimma'a minen yalqınlı, küptin küp, soğuktin soğuk selam. Ay, selam. Selam. Aptıraş menen gider, induksi menen detoksiye kirgenden tiyidir. Nime gerek? Nime gerek? Rimma, Nime? aytali mine şunu. Sen mine şul tiklim osunağın olay. Ha? Büyük osunar inimeli. Kanatlarımdığın ha. Rimma hem bit berüzen, yapayangı. Nuna meşlemekse bulağın ol kalağı var. Hinin kumuluğa beyip yürü ha? Yalnız bulmaz enim şulay bir. Mineli ilmarıdara buldum. İpteşlerdi kurup geldim. Şuna. Barı hıla hingas olana. Meni olarga bir ziyanımda tegeni yok var. Rima, hem bit üzümde üstün koydun. Biz de hanıga hokmanın. Yoktu hüyleme. Hep kalkızda kalabı tip kul kuterdi. Ne kuterdi, kuterdi? Ne kalıbı? Emin kalmayın. Ot. Kalabı bit- bilmeyin. Asubuy. Ne kaldın ti. Bir gitler sügüldür birir derülgen eseğinden gülüşü tip. Nu bir hinde. Emin oğunda işlegim kilmey. Votak mil pardon monsieur. Estağfirullah tövbe. Kin üzümde kim ti bulayım? Vera za suri janı darık mı ne? Damir. Bileyim mi? Min Rima. Gayfulli Rima. Ni normal ne ya? Rima. Damir. Niye şula ikkanı buldun ya? Damir. Hinin bütün kızlar bit bu. Bir garbunda oynayıp jiber ha? Gözlerine öldüreşip karap duralar. Menine gerek yine. Rima, kerekmey mine berkimde. Birigizde kerekmey. Tuktali. Alla bu minin üstünü uleyken te uleyen mı? Yok. Min, hinin bizden ayrılıp avuldan sıkıp gittiğindekine tilemeyim. Var şulguna. Kalkılma mine yeme. Yelle üstü tabılgan bende var. Yaray. Gafu it. Gitti gel. Gitti zemene. Normalde durak. Gitti zemene. Gitti zemene. Havmağız. Hez kim bulağız? Biz kişiler. Kişiler iyi. Kişiler basıqda bitinlem. Amin dejur ya ol. Garmonsu. Ayı, yibbarım kıda. Garmonsu digen donu var. Yiyip duymak yeri var. Ahirden ninde yumuş? Niçe o bir kunaqsıl kurunağız? İyi, oldağız, oltırağız, orun gel tügül. Senin ismin kim bulağızdım? Min Damir. Tanışayak yeni de Şeyhulov. Hadi hınlım? Rima. Rima, bek maslahat. Hedin ruhsat bana bana bu üstelde eş burnaydı balık hep karşı gelmez mi gidelim? Alı bitti bir şekilde indi. Ninge harap dururğa? Nasıl mı yaptı? İlfirahin udun karayıydı. Bunda ultrahın mı, huvuyunda yürüp kilahın mı? Dolu yürük. Yal it. Bayasta kadın. Aytkандай, апайығыз қарап тұруға бек фарт көрінәлі, әйбет кеше ол таныш бұлығыз. Halmağız. Halmağız, apay. Halmağız. Ғайфуллин Нәзил деген кеше бар ма һеҙҙә? Бар. Ниме эшләгән ула? Мына шул Ғайфуллин кәрәк ине беҙгә. Хәҙер саҡырам. Туҡтале һеңлем, һин бында кәрәк булырһың.
Tabii. Hin jigit kişi barıp keleli şul Gayfullen, ha? Üydemi? Nima deb aytayım? Sizler de betili sakartating, özün menen birge alıp gel. Sizlarda vatel. Yehet gına yürüyen mi kızım? Yehet gay. Bunda kuşalardan birey var mı? Ул бригадир бар, ул Юлмырдага китте. Yılmırdağa. Агай. Ул ниме эшләгән, ә? Kim? Ну, Гайфуллин Нази. Gayfullen. Niye hin kızıkhanahın? Һезгә барыбер түгелме ни? Hınglım hin niye şunu aytali. Buna ziyaratta kim şulay işlep koydu? Халык эшләде. Өмә яйып халык эшләде. Халык дип birey uyuşturusu ha bulgandır bitinde. Юк. Бездә халык үзе шулай оешкан. Һездә һурайда. Mine? Ала, тыңлайын. Килеп битте киптәш подполковник. Бына әле һезгә шалтыратырга тора инем. Малик Мирзаевич. Бундайды бер генә фантазиялы уйлап сыгарырлык түгел. Безнең рәшәткәләр менән зыяратты картәләп куйгандар. Юк, бер бәләкәй генә авыл. Машиналар килеп битмәгән әле. Аңлайм, Малик Мирзаевич, Илфира һезгә сәлам әйтә. Һиңә сәлам. Аңлайм, Малик Мирзаевич, аңлайм. Аңлашылды? Аңлашылды. Эш вакытында мәшәкатьләр Дамир постым. Әйтерин нәмәгә? Мәгән иптәш тиз өтел. Һаумыһыз? Һаумыһыз? Һаумыһыз. Рәхим итеп ултырыгыз менә монда. Рәхмәт. Рәхмәт. Дамир, һеҙҙең ауылда депутаттар бармы? Бар. Бригадир депутат икенсеһе өйдә ултыра. Рәхмәт ҡустым, башҡаса ваҡытында алмайым, һиңә китергә мөмкин. Һеҙ рәхим итеп тиреңдә күсә ултырығыҙ. Рәхмәт. Исемегеҙ? Нәзир, Нәзир. Атайығыҙҙың исеме нисек? Атайығыҙҙың исеме? Имаеш, Имаеш. Ҡайҙа, кем булып эшләйһегеҙ? Эшләмәгән эш юк, рәхмәт әйткән кеше юк. Яғни? Разноборовой. Төрлө эштә. Башта көтү көттөм, колхоз малы басуды тапағаны өсөн штраф түләттеләр. Шунан ташладым. Ялған күрһәтмә биргән өсөн уголовный яуаплылык хаҡында иҫкәртелде дип, бына ҡулығыҙҙы ҡуйығыҙ. Нимә хаҡында? Дөрөҫөн һөйләйем тип ҡулығыҙҙы ҡуйығыҙ. Аңлашылдымы? Нимә һөйләйем? Бына бында ҡулығыҙҙы ҡуйығыҙ башта. Граждан Кавултар, ҡайҙа бараһың? Ҡайҙа бараһың, граждан Кавултар? Мине машинасына ултыртып ҡуйҙы, аҡыллы баш тип бына. Нимә булған? Иптәш следователь, рөхсәт итегеҙ әле, зинһар. Анау бүрәнәләр артына ғына барып киләйем әле үҙ хәжәтем менән генә. Сержант! Сержант! Ебәр, барһын. Рәхмәт, бүрәнәләр артына ғына хәҙер килеп итә, иптәш следователь. Гайфуллин, ҡулығыҙҙы ҡуйҙығыҙмы әле?
Бутаны бит бұл дивана қарсық. Олығызда қойдығыз мәлі? Нендей қарсық турасында сөйлейсіз? Фатиха Бақиеваны айтам мен. Халықтан ақса ейділа, біте бәләні меңе тақты. Меңе тақты. Рәшәтке кәрәкті. Ол қарсықтың зиратқа нендей қатнаштығы бар? Нендей типнейні, ол молла көгірек кіші. Неме һеҙҙең ауылығыҙҙа муллала бармы ни әле? Акакшы, ауылына күрә... Ауылына күрә муллаһы тигәндәй... Давам етегіз. Шул Фатиха қарсықтан ақсаны алдым да юлға сықтым. Өткенсі машина менен қалаға барыға болдым. Bir прицеплы машинаға қол көтердім. Кабинаға отырғас, шофер құрашып кеттеймді. Қойда барахың да, неге барахың, фәлән дә фәсбәтән дей. Шuna ne? Машинаны тоқтаттыла бұл прицеп yanına alıp geldi. Onda қарағам, штабиллеп алынған қат-қат темір рәшәткелер ята. Шунан хақын хүйләштік та, біздің ауылға келтіріп бошаттық. Ақсағын кімге бердіңіз? Ақсағын не? Шоферға енді, шоферға. Фамилияға кім? Оның фамилияны кім ғашып тұрған енді еттәшіні? Полковник. Қайсы жерде бердің? Машинаның арт жағында, артты тәгәрмәс қырында. Бірінен барғанда оң жақта, тегінен қайтқанда ол жақта. Әгер де сіз ол шоферді көрсеңіз, о сұратағы сіз оны таныйсыз мы? Қаршы, неге танымасқа? Таныр енем не? Жоқ. Танымақ енем. Ne işler buluyor? Ular көмәктәр инде. Авыл шофер теге ярак юбкалы түгел инеме? Бұл дивана қарсықты. Неме, ул шофер қарсық кеше инеме? Мен Фатиха Бақиеваны айтам. İptaşını следователь. Benim tamağım gitti. Seyisip güne kileyim hele. Seyisip deyim mi? Damir, Baqiyeva Fatiha qarşısıq yarak duramasa qaralıyın onu. Правильно. Топ. Правильно. Кәрі құстым. Мен бетінде аңлайын, помощник. Давай, ехать кіна үйрі. Правильно, Камер Костан. Правильно, әйге, өзіп жауап бердім. Әміне, қайтырға мүмкіндір енді. Қайтырға? Мына бұндайыны бұлтырап тұрғыз. Неме? Қолға алуғыз ұшы бұлдым енді. Yok. Һез бит эскәнһегез, айнығыз шунан һөйләшербез. Ул бит кисәге. Мен ойнайым ул. Сәйіскәләп. Ебер һәм туп-тура магазинға йөгерәһегез бит. Ниндәй магазин? Юк бит ул. Юк. Нимә бөтенләй юкмыни? Хот шарам каты бер нәмә юк. Бұл ауылда нимә генә бар һуң, Бер нәмә. Озакламай ауыл. Үзелә бетәсәк, әбез алйыттар зират кәртәләп куйдык. Яра, етер һеҙгә. Менә бында ине бултырып торығыз. Адактан һөйләшербез. Рәхим итегез. Бөтәһенә лә ул ғайыплы булып сыҡтымы инде?
Демәк, ул һинең атайың. Оның бит Себеште лә үлтергәне юк. Мин һеҙҙе аңлайым, һеңлем, ләкин... Римочка. Әле... Ә һин борсолма. Уға бер нәмә лә булмай. Илфира! Көн бик эҫе, эсергә берәй нимә юҡ монда беҙҙең? Бар. Лимонад бар. Тик күптән айран эскән юк. Римочка, ҡатыҡ табылмаҫмы? Ҡатыҡ табылыр. Һаумыһығыҙ, инәй, һаумыһығыҙ. Рәхим итеп ултырығыҙ. Ҡайҙа бер фатиха. Я Раб, я ми. Я исән һау килеп еттегеҙме? Нисек тейҙер әле? Һеҙҙең хәйер фатиха менәнме, инәй? Бәрәкалла! Үҙебеҙҙең мөьмин мосолман икән даһа. Я, юлды тапҡанһығыҙ бит әле. Юғиһә, беҙҙә юлды ситләп үтәләр түрәләр. Ни хәлдә, инәй? Сәләмәтлек нисек? Аллаға шөкөр, биргәненә. Алдағыһын Ходай үҙе белә. Нимә, инәй, һеҙ был ауылда мулла һымағыраҡ кешеме ни? Үҙең былай уҡымышлы кешегә оҡшағанһың. Нимә булған? Мөхәммәт өммәтендә ҡатын-ҡыҙ мулла була алмай. Мөхәммәт пәйғәмбәр хоҡуҡтарығыҙҙы бейек ныҡ ҡыҫҡан икән ине. Ҡатын-ҡыҙға хоҡуҡ бирәбеҙ тип, ир-аттың ни барышын беҙгә тағып бөттөгөҙ инде. Бына мин яҡты донъя менән йәһәннәм араһында хаҡта торам. Ә зияратҡа ҡатындар бөтөнләй инергә тейеш түгел. Мин шунда 40 йыл йөрөйөм. Инәй... Инәй. Ә ниңә унда ҡатын-ҡыҙҙар инергә тейеш түгел? Ә мин улай тимәнем. Ә нимә тинегеҙ? Ҡатындарға инергә рөхсәт ителмәй тим. Ә ғиффәтле ҡыҙ балаға китап рөхсәт итә. Тфу, ләғим. Ҡасан туғанһығыҙ, инәй? Бик күптән инде. Я Ходай, уйлаһаң уйылып китәрлек. Бу атты үтәнән үтәгә йәшәп сығылды. Белемегеҙ күпме? Белем тиһеңдә. Иман шарты. Уннан ликбиз. Яд, ликбиз. Аҙаҡ булды ни шунда. Пенсионермы? Иншалла, мәхрүм итмәнеләр. Фатиха инәй, халыҡтан аҡса йыйыу эшен. Һеҙ үҙ белдегегеҙ менән эшләнегеҙме, әллә берәйһе ҡуштымы? Ҡушты. Ата-бабаларҙың рухы ҡушты. Мин аңлайышлы һөйләйем. Инәй, зыяратты кәртәләү ауыл советының эше ни өсөн һеҙ? Сәүиткә тел тейҙермә. Сәүит беҙгә аҡса бирҙе. Тик беҙ ул аҡсаны икенсе урынға тотондоҡ. Ә бына колхоз председателенә рәшәткәсен аҡса һорап барғас, ул беҙҙе ҡыуып сығарҙы. Был Сәүит эше. Мин тереләрҙе ҡайғыртам, ә мәрхүмдәрҙе ана, Ходай Тәғәлә ҡайғыртһын.
мәрхүмдәр уның распоряжениесендә тине. Аксаны икенче урынга тотындык динегез. Кайда? Китапхана төденек. Нинди китапхана? Абдылгани Мулла мәрхүм үзенең гомер буена йыйган китаптарын авыл халкына мирас итеп калдырып үлде. Карсыгы үзеннән алда дөнья куйгайны, балалары булманы. Китаптар уның өендә ултырып сирей башланы. Уны Илмырза авылына алмакчы булгайнылар. Әмма без мәрхүмнең теләгенә хилафлык кылманык. Шулай итеп, эй сирей, китаптар сирей. Biz ana şulana ziyaret reşetkələrgə tігən ақсаны şul өйді hiplətügə tutunduk. Havahat, ben kilip yettek ittasılık elinde ben. Бик яхшы, бик яхшы. Üstüne inip git almanımız mı balam? İney, ben bit onda... Biz ir orta kişiler. Yaşlarda üretirge kerak. Biz o ak menen de ziyaratka 40 adım olgaz tuktayız. İney, intede ben de üretirge kerak el. Biz bittege din kakideleri bunda bilmeyler. Din? İyi. Dinden bunda ne kısılışı var? Bu bit burundan şulay kilgen. İslam dine ingen sıvık. Hadir nemeşlene. Ziyaratta mal yürüteler. Traktör menen inip giteler, yemireler, mezhre eteler. Çünkü biz şul din, hurafet dinik de halkımızdım. Bu atlar boyuna yığılgan, en kürkem gırıf adetlerini unuttuk. Koyda ol, olularda hürmetler, koyda ol, itmekke tabını. Yovaplı işler başkarganda, ota senin merhametin olu, koyda yok bit bular. Buna şul, biz halkımızın bu atlar boyuna kilgen ahlaki tecrübehin yok kasıgardık. Şul altın bürtüklerin kebekten aralap olabilmenik din. Muya Allah. İney gafu. Ana, hazır reşetkilerde diyerimizde maşinalarda alır ben. Tapkan, din, hurafet. Tuğtatayım. Tibak reşetka alırga kildiler. Bığa nisek kulağız küterilir Müslüman. Şunan yer üstünde nisek basıp yürürhün. İne, urlangan eyber haram mı? Olular bize buna şulay edip üretti. İzgi urun, haram menen kertelenirge tiyiştuğu. Yok mırda. Halık bunu özünün halal aksahın tülep aldı. Bizge zavut özünden artkandı hata deniler. Halık onun urlangar ekeni koydan bile. Her bir zakonlu hatıp alangan eyberden dokumenti bulayın. Dokumenti buna dokumenti kadar kurhatırız. Buna şundan hümküleşir bir. Savul, dukan eklep alırga bulmaha. Koy da varayım. Enin avul hatuda yok. Burada var. Ana şulana vurdum, ayağını kıskartığın. Ana şu zubanı dardı, tuktatığın. Şunlar halıktan kırarığın. İne, reşetka devlet milki. Ul iyahine kaytarılı birilirge tiyiş. Sımbulatı meyda ver gittik bunu. Yoray balalar, yoray. Zakunhız alıp, biz hilaflık. Buna şul. Hilaflık kılgan biz.
Mərhumdардың bunda ne gayıbı? Ol bit mərhum özün yoklap hüzzeyt almay. Ervahtarımızdıran yetme. Tınıslıkta kaldır Mırza. Yine. Geline günah alma. Yine. İzgi işler saf көңілден hem taza kullar bilen işlenirge tiyir. Bu mına bende bir bızırak koyalım yine. Ata babanın kabirin ululau. Ol izgi iş tügülmeney. Yine. Men zakonga boyunam yine. Zakon? Hükümet hine kartoz giydirgen. Tozala bizden aşıl burgardan, espikulenden tozala. Yardım et. Men bunu tik hezdemin yordam etmenen gele işley alamayındı. Tik hez biteli mine yordam etu yağında tugul hüger. Yine. Buna neme? Mırza. Bunda bizden muhterem hem muhteber ata babalarımız kumulgan. Bunda bizden yerimiz ulardan izgi toprağın mesxara etirge yol koymam. Fatiham yok. Gözümde tığlamahağız. Bita avul halkın köterirmin. Gittigid yaxşı sakta. Fatiha yine. Gözüm bitti. Hoş. De bırak. Oyla bırak, iş itirge kerek. Oyla bırak. Bersi bulalım. Meytem, banda bittigi. Part bilitten yağında ihtimal. Şulay tıyın mı? Buna bunda olarda senin üzün kirtirdin. Buna yavabında üzün girişi anlaşıldı mı? Yine buna ne öyle tuttu? Otayım akşap gittin hele. O yine yaratasa. Buna ayıra. Rahmet kılıçk. Алло, ауыл советовы. Аумағыз, меңа председатель керагіне. Мәхіз. Шылай міне? Ярай, аңлашылды. Хіңлі мүдіңдес? Мен есті. Алло, колхоз еді рахамы? Аумағыз, меңа председатель керагіне. Шылай міне? Табып әйтігіз. Табып әйтігіз, байышқа келіп еттен. Бұл Шайхулов. Следователь. Yok ben әлі байыштан шалтыраттан, байыштан. Қошығыз, аңлашылды мы? Қайталы тігі егет. Дамир, келелі бұнда. Ғайфуллин. Ғайфуллин, сығалы бұнда. Неме, әлі бек йонсып кеттің бі? İptaş следователь. Vallahi demeyten, seygine esip gileyim hele. Kadir yugurup gileme. Ярай, бар, қайтып сәйсіп кел. Oy rahmet Var, İptaş var. следователь. Oy rahmet, oy rahmet, oy rahmet. Рима, Оға бітсене бірләбі сірірге кірі.
Zarar yok, yayın tabır. Hezbanda gerek olur herhalde. Damir, ana tıgında üyülüp durgan bu reneler kimdi o? Onun iyahı kusip gitti. Hatıp alırgat ne tabalmanı. Ağısı tabalmanı. Şolay deyhin mi? Ayye. Aydeli, biz de barıp geleyek şunda. Yanı Kaç dedi bitir. Karalım malay. Ular kayda yugurdular şulay. Hemen koydan bileyim. Tapkanları vakit. Aytık deli. Niye hez uğraşatkalarınızda hutmeyigiz? Kusmay bit. Tege. Niye şu kattım parayı? Olmaz ahırı buldun yola tertip. Olmaz. Neme? Perestroyka kaşanmayığız mı ne? Kayda ol perestroyka ha? Kayda ol perestroyka? Nise yıl boyu hilegar? Birine yok. Bana yine perestroyka. Perestroyka tapkan nime öyle bile. Olmaz Şolay ahırı. şu. Her kim öz yağına koyra hezen kıvık. Nime? Nime tinin? Bilen mi bu kuldardı? Bana kara. Meni öz kuldarım bilen bal tabam. Tapkan nime öylerge. Hezen kıvık. Men hezi bilmeyim. Teknine hez. Жуликтар хушуу буюнса yüktü kilaha koyda boşatıp yürüyügiz. Buna kadar böyle keskine şartından nise kişi yugurur. Kara. Kara hin kim olay? Bana hin kim minen haralarga. Eytele hin kim? Min? Eyye. Min hasnu. Atla. Kamini kurdu. Minniga qaytып seysen tinem. Hani isen burulup bu reneler ortana vardın? Min bitini bitini bulmagasına tüyünsük aldın. Bilmeyin indi ha? Parayı gali. Böllere hanım hine. Minde yörek. Üstüne salıp geldik. Bana ol selam hatı. Damir мәлі оқып ішіптір, неме еділген бұнда? Бүтәһілі шыты кірейті, ир болып қаларғын уағадәмді тұрырғын деп ұшанам. Ғы. Иә, қадыр неме айтырғын? Ne meyteyim? Кем ол ғы? Gı. Ay yüreğim. Ne? Ayıranı siziler. İptersiz ne adı betel? Tağılar olmaz mı? Олар не işlep bulmağı? Rahmet. Rahmet.
Иптәш следователь, өстән тау таш төшкәндәй булды. Демәк, аскысы шул айран булды инде, ә? Мин ни? Теге генә әйтәм, Гөллирияне әйтәм. Тәки үҙен-үҙе тотып бирде бит я. Һез Хаматшаны менән нисек таныштыгыз? Нисек дип ни? Мин үҙем танышманым. Ул үҙе килеп тапты мине. Үҙе килеп тапты. Уның авылда әсәһеннән калган тауык китәгендәй генә йорты бар ине. Шуны килеп һатты. Шунан? Шуны һаттылар. Шунда инде рәшәткәләр тураһында һөйләштек. Нәмә миңә ул рәшәткәләр ди. Әҙерләгәс тә хәбәр итермен дине. Хәбәр иттеме? Аккаш, хәбәр итте иптәш. Өлкән лейтенант. Хәбәр итте. Теге төялгән, рәшәткәләр төялгән машиналар безнең авыл ашауда шул вакытта индереп бушатырлар дине. Тик хакын алдан түләп киттене. Бик яхшы. Бик мәслихәт. Шулай дине. Укып сыгыз һәм кулыгызда куйгыз. Менә монда. Миңа китергә мөмкиндер, иптәш следователь. Барыгыз. Күптән шулай кәрәк ине, конспиратор, күпме вакыт алдың. Бына, нәйсем килдем мырда. Мин һиңә зияратты күрһәтергә теләйем. Шул гына етмәгәйне. Күрдем мин уны. Рәшәткәләрдә бик ныклы утыртып куйганнар. Юк, күрмәнем. Зияратты күрмәй торып, һинең хәл итергә хакыл юк. Хаклык закон ягында, инәй. Шулаймы ни? Ә мин тагы ла хаклык хакыйкать ягында дип уйлагайным. Үземде булмагыз, мин дә табана шул мәгънәдә әйтергә теләгәйнем. Мырда, закондар төрле була, ә хакыйкать берәү генә. Һин бит дөресен белергә килдем тиһең. Әйдә, мин һиңә дөресен күрһәтәм. Ярдәм итәм. Әйдә. Яхшы. Киттек.